Sabar. Tena turang ya pale tolongina. Iya, tena turang pale. Iya, bagaimana jadi cerita? Oke. Baik. Oh, second record. Pas. Oh, apa itu? Asli tikungannya Enrekang sini, weh. Ngos-ngos mambe emang putar pustir. Apa tuh kena TNI itu? Masuk ke kedua. Wah, jagona. Tatama bang itu. Tibu katu putu tangkinna. Aku mengerti sebagai selingkuhanmu, ku harus menjalani ikatan yang tersembunyi. Coba bertahan meskipun menyakitkan. Terimalah semua di hatiku. Aldi, ayo, Pandi. Sayang sih, kawan. Dia itu pandi. Tambah rokok. Dia mengikat di pondok dia. Tikung empata te. Oh, harus duka nonton nampe tu sitinjalloi. Nah. Yang kira-kira tu truk tronton le bawa alat berat ai. Simaya tu polisi dikawal siagang anggota dewan. Iya. Iya. Sana. Iya. Tapi budalio tu kutiro kejadian jantu ya, tu sangallo to. Dan tu sangallo to bes. Melabu karena jamai oto. Iya. Setengah mate matahari ka. Kira nikua tikungan jodoh le. Lalundun. Wah, pas. Natiro mako roti anu, be, Mister Gaple sola Pak Bro. Te lalang YouTube-ku. Apa? Bukan, kupatama YouTube toh. Natiro mako do Mister Gaple sola Pak Bro. Oh. Iya. Oh, injo pale sopirinna Sulawesi. Iya toh. Iya. Kayak ada di depan itu ada kah? Iya. Mantan sopirin apa lain? Iya. Ada kah? Sumatera. Apa? Ini kamu ini pulang Kambalo ini. Sumatera. Itu yang kan di timur, Tambaru. Iya, Tambaru, iya. Iya. Terus angin baru ini. Aku pesan piringan tuh. Jakarta. Tak, oh, tak jago. Atau iya tau lako Jawa, iya, di kuala Lumpur, langsung nih baru sampai lah terus. Nyule, ini iya. Oh, kecuali ke anu te, toto LS Sumatera. Wah, kutta. Ya tu ku jempol itu sapirinna tu jama-jama tona. Apa tuh ini gua pori-pori kaki gua. Iya. Itu tapi anak gua. Saya tuh kuku jiro postingan ayo Instagram kuain aku foto ya nanti. Iya. Turu-turu apa orang-orang ini. Masuk. Kendalin di Toraya tu bisa beri susi tu na. Ayo mangkasus tu. Lagi siap bilang-bilang di apa tu asli tu LS ya. Ya ke jo anu to, Raja Jalan tu, Sudiro Tunggajaya, Pu Haryanto, nah itu STJ to. Den sanggallo narampo jo Mangkasa tu punggawana, yona dak nalo tonna Berindo dadua, tu tronton. Iya. Sitamu duka nasanggallo to. Orang nonton itu keren. Nonton, coba ini turun. Iya. Pita. Itu baru masuk tuh. Soalnya juragan 99. Juragan 99, wah. Anak muda apa kan? Iya, anak muda apa tuh? Itu sih apa tuh orang? Kalau mau tabrak mobil, ganti yang baru. Pernah kenapa? Ngelek si sambar ki, singkarang bang ki. Iya. Masih apa dulu ngurus, ngurus. Ngurus. Bawa mendua manna tong ki oto. Yang kerampuki jo perwakilan ditiro tong to perlu oto kata era kata kargo oto. Pas ditiro, wah. Tunggu teh. Ati kargo. Atau apa itu? Oh, yang mantap beliau lampu strobo coba. Weh, deh, deh, deh. Iya, Pak. Kilometer berapa? Ini dikit lah. Scania tuh. Iya, Scania. Scania. Wow, mantap ini. Iya. Sudiro. Iya, mate Sudiro dulu otona. Iya. Buda pa, ding patuanu tengah tu. Bukan tu 44 Trans. Bro, ya, kayak Jawa tau. Kayak Jawa. Buda ditiro otona Sudiro ka, ya tu anu to, tena sangrupa ngaseng leperinna. Iya. Kenapa ya? Oh, tak jaringan teh. Oh, ini tawang kau, nak kamar kau tawai. Jadi 94. Ang iya. Iya tuh ya. Nanti rau deh mangko kupasing tau foto tak jalan nih aja pangke. Pakai. Iya. Oh, jam masjid enak. Tahu picake tu mana melo itu eh. Itu pertama joli. Tapi kau, murah miko kau pengunggut miko na. Cowok ngaseng ri jarang cewek. Selek. Sengaja terang. Rumah Harapan Jaya. Indo. Awas ya. Jimmy, nana mo pakai dia cuma tallu. Oh ya. Paling tahu ada yang dibeli. Apa nih, nak? Ini ada kok. Saya mau cuma berapa lama? Iya, saya begitu kok. Saya kompak aja tambah. Apa saan ko nende ko pare-pare pa, Pertamina. Penurunan lamba' doko. Mesir itu, ya, wis. Mesir itu. Dah. Oh. Sekian tu makan. Samsir sih juga bukan kepala suku tenda kok. Kenapa kabar tuh? Kak. Oh, pangbawa kassi ngaseng tuh, eh. Woi, udah lia. Wah. Pangbawa semen. Bisa bikin cicil HP ya, Bu? Ya. Bikin cicil pun. Oke. Setengah 10. Ya, apa itu? Ya, apa itu? Oh, mintu mira yang masa bisa. Apa lah? Ya, mau apa kena lari ampian, anu, kan? Jangan bahaya, Cek. Ya, suduri, Oppo. Guru. Ah, masih bisa kan lagi. Terus yang tadi, apa tuh? Entah kita ada nih. Oke, telepon sih lah. Enggak, ini tuh dulu. Apa lain, Pak? Sugi dulu tuh kali, enggak? Sugi dulu tuh dia enggak? Iya, tapi sono kalau main, tapi sono deh. Woi. Guru pagi. Anak sangat seppuh Herman Datua. Induka anu mi, Instagram mi. Instagram, apa? Instagram mi. Instagram. Biar kami tandai. Ana nyellong ya, toh? Nyellong ka, apalagi ke cewek anti terus, sipang moto. Foto lamponno. Anu, misalnya naliang kami, paccong. Ah, sola paccong. Ada ini dulu. Bongkar kau ni membasi yang Mamuju. Ini pembahasan namanya terus yang kono kapiang ada lama. Apa ini? Pertama kali Mamuju, le. Lapangan, iya. Najong sangallo ninte embasi ating, lo. Iya. Karena kujong sangallo. Langsung lapangan. Iya. Wah, kutiro ateng, oh, ini dia mateng, main. Sono lapangan, kan? Iya. Kalau kita beli, sono kita beli, boleh? Iya. Silanggana, kau, paccong silanggana. Siapa? Ah, memang ngantri ya, kan? Iya tau gini ngabasi, Lan, mangantri kita udah dua roto, Lan. Si dua roto bisa tentang. Nah, biasa kan ngabasi oto tate. Iya. Pa'lita memang na biasa dua tama ngabasi. Bintang Timur, Kota Timur. Lagi na bintang. Tassu lammai. Biasanya itu nama siro, na pasi-pasi. Ikan barona. Sila toang biasa ke mesti. Nah, motor biasa itu mina roba. Iya. Motor pis, Vega Jodolo, Jupiter. Ya, tenang sama ku biasa mate, kena apa juta? Soalnya mesinna dijama toh? Iya, mesinna nanti dijama. Oh, proses lah, proses. Iya, diproses. Tena bisi pake ki motor standar. Napetawai ki sang, iya. Saja direm ya, wah. Napetawai ki sang manita. Coba mau bahas itu gimana nih, sore, bahas motor. Iyo. Baki jarang kayak anu meki to. Oh, tuh, tuh, tuh. Jalan dulu. Iya. Oh, shit. Nanti aku pertama YouTube, tiro ki Instagram tu kedong kon tiroi. Woi, sibang motor siula. Iya. Ngaji, maju aja ya kita sudu le. Iya. Jo. Iya. Paling jo. Saya teman kali. Jo. Sinar lambat, hai. Maka 4.30 bate kassi. Iya, sinar lambat. Oke, tu akali apa? Mangapa, Jo? Apa tu? Maju aja dulu kayak. Tuh. Iya. Kau mangapa itu? Begitu toh. Begitu, akali mangapa, Jo? Anu, orang apa ngeri pas dulu itu boleh satu ribu. Lagi di kolam pasar, 5 bulan lah. Jawa Raya? Iya. Iya, tuan. Jarang itu. Kalau penduduk asli toh. Iya, penduduk asli. Pokoknya di saat itu teta bisa lolos tes toh. Gigi pirang nami antama te? Satu. Satu nale. Tapi kan teako percaya te, 4 jam di pangoto jami anrekang. Iya, sampai Belajen, sudu. 4 jam na pangoto, dia sangallo mi na sala sampungku. Makasih toh, Bumi Sola. Scania, Tin. Ini gardang. Apa lu buat DPR? Gunung Merapi, Gunung Merapi. Gunung Rezeki. Oh. Iya. Oh, itu binti-binti. Masih hidup kok. Wah, macet tarung jadi melo, melo. Sinar lomba Scania. Apa harga teke te, Om? Tangia Scania teke UD. Bagus trek. Mercedes. Jerman tuh, Kak? Masih di atas Mercedes. Iya. Kuster. Woi, pole matrip te hartu pe, weh. Touring. Touring. Itu akina mutiro jo tenda doang di pa di sini pe. Kena kira te jantungna terus te. Iya. Woi. Seumur-umur kau tuh. Jiwa bunda ngasang te tiro itu sapirinna. Tuh, udah itu. Ini kalau sampai langsung tentara. Iya. Ya. Iya, te pura-pura pas sekolahku tu na anu, SMA, Pak. Ente. Masa? Iya, ente aku masuk sekolah. Iya, anu, SMK Enrekang, SMK 1 Enrekang. Ah, pas kami PKL, joka anu, BLK, Skandappi, Herkulina Lita. Jaka hari libur, hari libur to, dia pilakoto, matrip. Dibayar, kita kayak PKL ko, balik. Hah? Dibayar pula. Apa? PKL ko. Ah, tae. Kucibang minte sadena te anu, cot te, te tanda larangan. Tujuan te yungka te. Kayak mutu banua tu te sadena TKP. Nanti bang parkir jauh kalau iya. Apa? Mani kira pokok galu ni kan. Nah, sisen aja, lah pengen. Oh, Mariana. Oh, Sulteng. Le. Marina. Marina? Iya. Oh, iya, mau iya. Ada sama Marina pada. Jadi, kode-kode kan pulang ke semua. Coba BO baru. Apa? Sama Mario. Coba anu tuh. Kan atau ini nanti. Kau mai kau mate. Langsung. Kira mati tong ni le. Panas sekali. Hah? Iya. Oke, sekarang pukul 18 lewat 01. sampai di daerah Enrekang, tepatnya di bagian kanan, teman-teman, ya. Jadi tempat persinggahan terakhir bus Metro oleh-oleh di Warung Salak. Hah? Kore'? Taya kore'ku. Taya kumantole. Ada ayam, guys, di bagasi. Diikat biar nggak lepas. Bilang ke Toraja dong, senggol. Oke, Mas Ateng lagi lanjut. Mas Ateng lagi lanjut. Iya. Iya, iya, iya. Jadi lanjut lagi bersama driver kedua.